Юлдаш плюс премия. Всем привет, друзья! Мы находимся в студии молодежного интернет-радио Юлдаш Плюс, где работают молодые ведущие и звучат самые топовые песни башкирской эстрады. Достар, біз Юлдаш Плюс интернет-ешті радио студияында ихлас көңілден сәлемлейбіз. Топ ошы студияла еш алып барысларыбыз қанатнығыда, еш башқарысларыбыздың тәулік еленіхіне ердары яңғырай. В течение месяца на хит-параде звучат 5 топовых песен башкирской эстрады. И именно за вашего любимого артиста вы можете проголосовать. Юлдаш Плюс хит-парады һәр көз адына 19 сәғатта башлана. Һәр ай хайын еңеусі білділейбіз. Еңеуслерімізді еладағында бик шәп сара көті. Мы вас приглашаем вместе с нами посмотреть шоу премии Юлдаш Плюс 2021, где выступают победители хит-парада и не только. Былтырғы елдан алып, Юлдаш Плюс хит-парадында тик еңеуселер генә түгел, түрлі номинанттар да билдәләнә. Ел дәвамында төрле өлкәлә бик шәп эшләгән яшьләрне билдәләп, асыклап, уларга номинациялар тапшырабыз. Һәм әйткәндәй, достар, бүген Рәсәй студентлары көне билдәләнә. Шуңа күрә без кисәге бүгенге студентларны котлайбыз. Ну что, Нурзиля, начинаем? Башлайбыз! Мөхәббәтен көтә һәр кешен, һәр кемгә бар үз яре. Бар дөньяла бердән бер генә, кем икәнен белгенә. Һин, янем, мин гел, һине эҙләнем. Һин, янем, һин, йөрәк тибешем. Бәхет өсөн күптә кәрәкмәй, йөрәк ашкынып китә. Һөйгән яре карап күҙеңә, һине яратам тиһә. Һин, янем, мин гел, һине эҙләнем. Һин, янем, һин, йөрәк тибешем. Яратам мин дә һине, эҙләп яратам. Ғүмерем буена янымда бул, берҙән берем һин. Берҙән берем һин, янем, мин гел, һине эҙләнем. Һин, янем, һин, йөрәк тибешем. Киньері менән Ғайсар Миңлеғолов булды беҙҙең сәхнәлә. Алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ, дуҫтар. Кәләш алып бит әле Ғайсар ағай һаман да мөхәббәт тураһында йырлауын ташламай. Юлдаш Плюс премияһы 2021 был тамашаға яшьтәр һәм яшь күңеллеләр килгән. Һәм әлбиттә бында барлык эпидемиологик талаптар тәүәл үтәлә. Һәм QR-кодһыҙ бында һеҙҙе бер кем дә индермәйәсәк. Эҫе көндәрҙә һыу инеүҙәр.
косагында ял итүдәр. Яй, тутар тугандар менен осрашудар. Яй, айлы кистәрдә һөйелүдәр. Ялынды көндәр безгә килде яйдың елы еле сәсләреңдән иркәләй. Күңелдәргә рәхмәт инде рәхмәт, осраштырган өсөн бездә елы яй, эти көндәрдә һәү инәүдәр. Яй, табигать косагында ял итүдәр. Яй, тутар тугандар менен осрашудар. Яй, айлы кистәрдә һөйелүдәр. Гөрләй авылдар, гөрләй калалар, һабан туйдар кунактар осрашулар. Күрешеп калайык, ял итеп алайык, бик кыска тиде тәпәдәге яйдар. Яй, эти көндәрдә һәү инәүдәр. Яй, табигать косагында ял итүдәр. Яй, тутар тугандар менен осрашудар. Яй, айлы кистәрдә һөйелүдәр. Газиз Әхмәтов безнең алдыгыда сыгыш яһаны. Яна бердә дәррәү алкыштарга күмәй генә. Рәхәтләнеп яйды итләп алдык. Рәхмәт, Газиз. Әлеге минуттарда Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театрында Юлдаш плюс премияһы бара. Ул Сәлам студент проекты астында үтә һәм безнең катнашучыларыбыз арасында ла студенттар бар. Сәлам, Газиз. Моны бит һин йырдар да язаһың, клиптар да сыгараһың һәм шул ук вакытта укып та йөрөһең. Нисек барыһына ла өлгерәһең? Без белергә теләйбез. Ысын әйткәндә, иҗат ул күп вакыт алмай. Теләгең булһа, бөтәргә дә өлгереп була, ысын әйткәндә. Һинең битендә яйгелек, яй дип аталган клибың сыкты, ошо хакта бер-ике һүз. Клип торгандамы? Клипте төшергән сакта бер көндә бис өлгерергә генә. Ул вакытта гастрольдә идек Ямил агай менән, шуга нисә әйтәм икән. Тилгә эшләдек тә, ул клипте нисә әйтергә. Беренче сөн ул клип Бик шәп клип сыккан. Юлдаш плюс радиога һинең тормышыңда ниндәй роль уйнаны? Без бит һинең күптән беләбез. Мен Юлдаш плюс командаһына ысын күңелдән нык рәхмәтлемен, чөнки алар мине ошо эстрадага килеп сыккан сактан бирле поддерживать башладылар. Төрле концертларга сакырып, төрле дискотекаларга сакырып, минең исемдә әдмәдәге халыкка таныштырып йөрүенә ысын күңелдән рәхмәтлемен. Ул нимә әйткән гелә, яшьләргә ысындан да трамплин дип сыга. Газиз, без һиңа уңышлар теләйбез һәм безнең тыңлаучыларыбызны яңынан яңы йырдарың белән кавандырып тор. Без һиңа уңышлар теләйбез. Үҙең киттең, яңғыҙ иттең, ниңә шулай эшләнең? Ундайҙа уйҙарың булғас, ниңә һуң өндәшмәнең? Бәхетлерәк булыр инең, һин минең менән булһаң, аңлап ихлас сөйөүеңде, әгәр янымда ҡалһаң. Бәхетлерәк булыр инең, һин минең менән булһаң, аңлап ихлас сөйөүеңде, әгәр янымда ҡалһаң.
Бірге тиген матур хүздер ялған булдымы екен. Янем тулы ғазаптарға кирер ғайыплы екен. Бәхетлерек булыр едің, сен менің менен болған. Аңлап ихлас сүюіңді, әгер янымда қалған. Бәхетлерек булыр едің, сен менің менен болған. Аңлап ихлас сүюіңді, әгер янымда қалған. Қайда шулай ашқындың, білмей қайда ашықтың. Алдың артың ойламайса, бәхет қапқанды яптың. Бәхетлерек болыр едің, сен менің менен болған. Аңлап ихлас сүюіңді, әгер янымда қалған. Бәхетлерек болыр едің, сен менің менен болған. Аңлап ихлас сүюіңді, әгер янымда қалған. Әгер янымда қалған. Рәмил Урманшин болды һеҙҙең алдығыҙҙа, дуҫтар. Барыбыҙ ҙа бәхетле булайыҡ. Һәм Рәмил Урманшинға ижади уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәмил менән Хәйдәр сығыш яһап сыҡҡандарҙа рәхәтләнеп, моңланып ултыралар. Әллә мине лә бейтеп алаһығыҙмы? Эйе, әлбиттә. Бындай бейеүҙәр тик Юлдаш плюста ғына. Яз сәскәләр атҡанда ишетәм мин музыка, яй ҡоштар һайрағанда ишетәм мин музыка, көҙ ямғырҙар яуғанда ишетәм мин музыка, ҡыш-ҡар бурандарында ишетәм мин музыка. Йышарында донъяла йыһанда бар музыка, һәр сәғәттә, минутта, секундта бар музыка. Йырлай, уйнай, яңғырай, уйнай беҙҙе музыка. Йәшәһен йыр, йәшәһен моң, йәшәһен музыка. Кешенең күңелендә яшәй ул музыка. Ниндәй кәйеф, ниндәй хистәр, шундай ук музыка. Һәр халыҡтың, һәр милләттең төрлө үк музыка. Дуҫлаштыра, берләштерә беҙҙе шул музыка. Йышарында донъяла йыһанда бар музыка. Һәр сәғәттә, минутта, секундта бар музыка. Йырлай, уйнай, яңғырай, уйнай беҙҙе музыка. Йәшәһен йыр, йәшәһен моң, йәшәһен музыка. Кешеләрҙең ғүмере ул үҙе бер музыка. Һин дә дуҫым йәшәйһең, яҙаһың үҙ музыка.
Durmuşun hinin kulunda, uydarımda köngülümde. Мұң менен бірге yaşayırlaydı dünyayat muzika. Yaşarında dünyama yıhanda var muzika. Her selette minuta sekunda var muzika. Yırlaydı yalvaray, ulmay bebe muzika. Yaşahın yer, yaşahın мұң, yaşahın muzika. Һеҙҙең дәррәү алҡыштарығыҙға Вилия Кучукова. Дәррәү алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ. Силәбенән килеп еткән ул һылыуыбыҙ был тәрилкә һинекәй. Ҡулдарымдан һин тотоп алаң, мине уйлап мин уйлап атаң. Ҡараштарыңды мин һағынаммы, һағынам. Ҡулыңды ебәрмәм ҡулымдан, мин һиңә бер ҡасан ыуынмам. Һинең өсөн бит янам көйәм, шатлыҡтан һауаға икерәм. Һиңә бағышланған йырҙарымды хәҙер, һинең өсөн көндә мин йырларғадыр. Мөхәббәт бит йылыта, илһамландыра, яндыра. Ҡулыңды ебәрмәм ҡулымдан, мин һиңә бер ҡасан ыуынмам. Һинең өсөн бит янам көйәм, шатлыҡтан һауаға икерәм. Қайда ғына қарама, өйіп уды тұрғанда, һинең йылмайыуыңда, йөрәк ялтында яна. Шашынған сақтарымда, хистәрім ойнағанда, һиңә тағын мин дәшәм. Ҡулыңды ебәрмәм ҡулымдан, мин һиңә бер ҡасан ыуынмам. Һинең өсөн бит янам көйәм, шатлыҡтан һауаға икерәм. Рәхмәт! Элинар Ганиев булды. Достар, шундай сағыу номер бүләк еткәнең өсөн беҙгә ҙур рәхмәт һиңә. Был тәрилкә һинеке. Хәҙер бында һин берәй аш-шоу һалып, бейеүселәреңде ашатһаң да була. Наш проект в этом году идет под эгидой «Салям, студент». И спасибо, конечно же, Курултай Башкир за поддержку данного проекта. Ысынлап та яшь тавыштарҙы, яшь һәләттәрҙе дәртләндереп торғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һәм «Сәләм, студент» дип аталған проект дауам итә. А мы смотрим дальше. Шаулап гөрләп яҙҙар килә, ҡояш һирпә йылы нурҙарын, бәхетемдең аппаҡ төҫөн иркәләйҙәр гөл йондоҙҙарын. Бына тағы яҙым килә, хистәремде наҙлап уятып, мин әйҙәп тамсытамам, юл тотамын һиңә ашҡынып. Бына тағы яҙым килә, хистәремде наҙлап уятып, мин әйҙәп тамсытамам,
Толқындарға қаршы тұрып, тәрән дарияларды кесірмін. Сақырған хин yanдарыңа ұсып келермін. Бұна тағы яғым келем, кестерімдің ағлап ұятып. Мен әйдеп тамсытамам, yol tutamın hine aşkını. Buna tağı yanım kile, hislerimden ağla uyatıp. Mine edep tamsıtamam, yol tutamın hine aşkını. Kelli ayı ile yerge Ostraştırıp yer verdi Ümit derdi ödemeyinse Karşılayıp gelir gün derdi Buna tağı yanım kile Hislerimden ağlap uyatıp Mine edep tamsıtamam Yol tutanın hiç aşkını. Яндың келе еріменен айызы болды әдің алдығында, құрметті тамашасылар. Әйдәгі оны елі дәрі алқыштарға көмек. Һәм әлбетте истәлеккә фото. Айзи, yana бірді құтлайбыз, ул біздің хит парад еңеусігі. Mühabbetin yalqınına Sırnanın uğranında Alıp girip gittin mine Kışlardın buranına Belki güner buranlarda Küreleri digen hindi Urandın burandargala Kınaldın digen hindi Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Yangan uzak dirlep yana Yüreğimde türünde Mühabbet yürek yardığı Kışlar birini tügelle Saf mühabbet yefek yebe Ömürlükке tüdilmez Altın kışlar buranında Yalkında günne olmaz Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Uraldım burandargala Kınaldım kınatmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Güdümde yuvalmanım Min hinele yuvalmanım Dur rahmet dostlar Марсель үзеңә зур рәхмәт һәм һинең бәйүселәреңә. Марсель Закиров булды һинең алдыгында һәм Гранд балалар бәйү ансамбле. Yana bir alkışlar.
Иң һылыудан һылыуы тик башҡорт ҡыҙы, иң матур был донъяла тик башҡорт ҡыҙы. Бөтә илдәрҙе гиҙеп һине таба алмам, был һылыуҙы бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн йоҡлай алмам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт Сибайдан Роди һәм Рамил Мәхиянов булдылар. Дәррәү алҡыштар. Беҙҙең Ситкә егеттәргә. китмәй торығыҙ, үҙегеҙҙең бүләктәрегеҙҙе алығыҙ. Бына шундай тәрилкәле булдығыҙ Роди һәм Рамил. Adashqan, adashqan. Я не полюблю их никогда. Юлдаш плюс премия.